Horas ma di hita saluhutna. Horas. Pinuji ma goar ni Debata na sun badia i, diala asi dohot denggan ni basana na dipasahat tu hita, boi hita bolas sahat tu partingkian on, di na mangula angka ulaonta na marragam i, lumobi ma ulaonta silas ni roha di bagasan tingki on. Di ari na uli, di ari na denggan, di bulan, di taon parasian on, tung mansai las do rohanami tutu. Lumobi ma di hamuna hasuhuton paranak raja i Silalahi, suang songon i nang di hasuhuton raja i parboru raja i Simamora. Asa didok na tua-tua, gokhon do inna sipaimaon, joujou do siadopan. Di gokhon dohot joujou ni dongannami si Jeki tu hami dongan sian karejo, sian uasko, sian ale-alena, nunga marnatampak hami dison. Pinuji ma goar ni Debata. Laos tahamauliatehon ma tu Amanta na martua Debata, di siala denggan ni basana i, di ari na uli on, i ma dongannami si Jeki Silalahi, nunga be manjalo pasu-pasu parbogason sian Amanta na martua Debata, marhite naposona i sian tonga ni huria i. Pinuji ma goar ni Debata. Andorang so sahat hatanami tu si Jeki, on ma hami Jeki, donganmu, ale-alemu sian uasko, tung songon on pe haroronami, uli las ma roham. Lumobi ma di hamuna raja i hasuhuton paranak raja i Silalahi, suang songon i hasuhuton parboru raja i Simamora. Tangiangnami sian ale-ale ni anakkonmuna, pargellengonmuna, sai Tuhanta ma na tongtong mangalehon hahipason di pardagingon nang di partondionmuna, sai dapot ma angka na niluluanmuna, jumpa ma na jinalahanmuna. Jala tongtong ma minar pardompahanmuna, tonggor ma nang pamerenganmuna, paihut-ihut saluhutna angka pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa dohononnami ma songon dok ni na tua-tua, asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma antong hamuna raja ni hasuhuton paranak, suang songon i raja ni hasuhuton parboru, di na laho paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Nang di ho pe boang Jeki, mauliate ma di Tuhan, nunga sada ama be ho mulai partingkian on, naung manjalo pasu-pasu parbogason sian naposo ni Tuhan i di tonga ni huria i. Na marlapatan disi, so di haposoon, hot ma di hatuaon. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, di angka na mamolus luga ni pardongansaripeon, marragam do angka siboluson, ndang adong na tammat dison. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, molo tung sada hamu siboan gara, sada ma hamu siboan nambur, asa tongtong bornok songon na di balian i. I ma tangiangnami, jala pos do rohanami di pardongansaripeon, didok do Tuhanta pe marpinompari ma hamu. Jala tangiangnami tutu, asa hatop ma dililiti andorra pardongansaripeonmuna, asa mardangka ma tu toru, marurat ma tu toru, mardangka ma tu siamun, mardangka nang tu hambirang, marbulung ma nang tu ginjang. Emma tutu. Asa dapot ma nidok ni na tua-tua. Giring-giring ma inna tu gosta-gosta, tu boras ni singkoru, di dolok ni Purbatua. Sai hatop ma antong hamu mangiring-iring, anak dohot boru, sahat tu na marnini, sahat tu na Emma tutu. Saur matua. Asa bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop. Anak pe antong di hamu riris, boru pe antong. Emma tutu. Suang songon i di na laho malugahon pardongansaripeonmuna, di na mangalului angka ngolu siganup ari, sai manumpak ma Amanta na martua Debata, asa dapot ma na niluluanmuna, jumpa ma na jinalahanmuna. Mardos ni tahi hamuna, mardos ni roha, di na mardongansaripeonmuna. Asa dapot na nidok ni na tua-tua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do sogot gabe, molo olo hamuna masih. Emma tutu. Nang di na mangalului di angka parngoluon siganup ari. I do, olo. Asa pinatingkon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Nang di hita saluhutna pe, sai martinangi ma Amanta na martua Debata. Asa leleon ma di hita saluhutna hahipason ni daging, lumobi ma nang partondion. Asa dapot do ninna tuatua, asa eme ni sitamba tua ma ninna parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas jala gabe ma hita. Alani di haroronami dison, di silas ni rohanami, adong do diboan hami songon silas ni rohanami di ulaonta sadari on, i ma di ulaon pardongansaripeonmuna, di na pasahathon uhum somba ni adat di sihabatahonta i. Alani di sijengke ate, otik so sadia pe na laho sipasahatonnami, sian balga dohot ias ni rohanami, asa didok na tuatua, sititi ma ninna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na tarpatupa sian hami alealemuna, Tuhanta Debata ma na manggohi. Emma tutu. Asa sahatsahat ni solu ma ninna, sahat ma tu bontean, tongon di rondang ni bulan. Hulahula. Tung songon i pe hata na boi hupasahat hami, nang silas ni rohanami na laho pasahatonnami tu tongatonga ni dongannami sijengke. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Alani